Semua insan sedang di rumah, dilarang keluar rumah. Hari yang bahaya, marilah bersama duduk di rumah. Hilangkan corona, lupakan saja job-job yang ada, gantikan di hari baru, agar kita semua waspada selalu, sehat sejahtera. Duduklah engkau di rumah. Pada mereka petugas negara, membantu negara, marilah doakan mereka sihat sejahtera. Biarkan kita di rumah, tetapi diriku dan juga temanku yang tahu kisah derita, sehari kat rumah langsung tak